075, ngka kid a mla. Olek, ngka kid a mla mei, ngka mo ongedei el chad el mla ngii me er tiang el dirrek el toolbox. Tia di uaisei el ngiluu a Domingo, el di ngar er ngii a rokui. A Iorimobos, me a Lur, me a Iror. Kede nguu el mo er a chei er a klukuk. Sponsored by POF. Ale, rurt ngar er a number. Aike el three last number, 079. 079. Okay, se number 079. Prize er ngii a fuel voucher, $100. Donate by Obok Ocean Commissioner, $100. Ei, ng ua di mo $100 me kudem a merael. 079. A Keala Masami a mlo merek er a bebul a tebel el 14 minutes and 26 seconds and 63 millisecond. Sorry, 14 minutes. A sel last number a 079. Calling once. Calling twice. 079. $100 fuel voucher. Final. Osisiu el prize. Fuel voucher, $100. Sel last three number, 023. 023. $100. Okay. Me de lmuut el nguu a one. Kmal betok a ungil klalo el medakl. Kmal ngar er ngii a kusbech er ngii el bebul tia el tebel, ngak a dirrek el ngar er ngii a tiket er ngak. Okay, tia kid a tiket el mermang. Last three number. Sel prize er ngii a dirrek el osisiu el $100 fuel voucher. Last three number, 132. Tommy Kishingawa, mla mo merek el mla er a bebul a tebel, ta er tirke el redil el mle relay. 18 minutes, 41 second and 3 millisecond. 18 minutes. 132. Olek, ngka kid a mla nguu a 100. Olek, me de split e, bro. Skip e, bro. Me de three, me de split e. Ngike el mlo merek el last a Dibuk Sid. A temel a mle 20 minutes, 16 second and 58 millisecond. Ngikei a mlo mengedei. E te di mle one, two, three. O, me ngak. Ngak me ak kora di mle. E ki bo molengit er a rechad er a ureor me le secure el clear a tebel. E music, e ki mo tobed a ikel ki bo er ngii a mera el sechal. Aikang a kutekangel e sechelei. Ng mla mo 7 el klok. E ak aika di bo kurael el rokui. Te mengetmokl a tebelir me a set er ngii. E kid a melemolem el omes a tiket er kid. Dongiil er a tiket el ngar er ngii a remelmors. Okay. Sel mla mengai el tiket a prize er ngii a ikel lures. Loruul a ta Truman me a Mark Solang. A ikel loruul el ikal a kiast me a omengetakl. A ikel last three number, 195. 195. Last number, 195. Aike el lure a omengai, e ng diak a belkul el mo locha olel, ke di nguu el choitii e ng aika kid el tuna mengang. E tirke el sechal, please, el mo er a relay. Di le bo er sel blue tento e le ngar a full information el bo er ngak a kmo mengeuid er tir. Ngar er ngii a DB Chan, Duke Joseph, Edmond Valdez. Tirke kid a mo er sel blue tento, e. Okay, ngike el sel 195 a bo debechiuii, e ng dirkak a chad el me report er ngii. 195. O, ngike kid a 195. Okay. Ak sei er tiang. 195. Ole ka ngeltengat el odimem el tuna, ole. Klukuk. El a lorael a iru e ng kmal ungil mengai aika kid el bake. Me ke di nguu el choitii, a ngerchelem a di nguu el choitii. Di just throw it. Longetmokl a ikel tebeled. E deruul el outekangel el mo tobed a tiket er kid. Me aike el first el three number, 198. Ng osisiu el prize. Aike el Tamara Bake el loruul a Truman Skang me a Mark Solang. Calling once. 198. Calling twice. 198. Ka kid a mla nguu, olei. Okay, 198. Kal mechas el mla nguu a ta er aika el bake, redil er a Ngermid, kede medengei, ng dirrek el tia el tkul a daob, e a kau, kede di nguu el choitii er a daob. Kede di kmal chemoit er a daob. Ka mengai aika kid el tuna el ngar er a bebul a tebel. Sulang. Duk Keluana Frilei, el sechal el mo er a bebul a tebel, Duk Joseph. Ngkei a sponsor er ngii a Segund Edeboi, ngii a oba champion er a record er a last year el me lmuut er chelechang. 2 years ago, e ngkai a loba record, e oumera el kmo uase ngike el sponsor er ngii a ngii a mo beat er a temel or e ng di mo kaiuked. Ngike el Segund Edeboi, ngkei a oba record er a Frilei, kemiu el dimlak oba er a 2 years ago. Ngkei a oba, ngke kid el mera er sel oba babilngel el ta er a judge. Ng di a kuureng el kmo ulekum aki mo er a kaskas el terung. Me aki beat er ngii. E sel mle temel er a last el 2 years ago, a 7 minutes and 15 seconds. Hal ulekum ng mo er ngii a kaskas me a lechub e ng ngelengal olii. El ngar er ngii a lmuut er ngii. Lechub e tiang el kmal er ngii a kemsai seka. E kmo ke berrokl er a lekel a lluut. Se lluut a btas er a sike, ngar er ngii a rengebard. Di milengeuid e kora chelsel. Me sel kede ngar er a tuna day, e mla mo milkolk me ng tuna evening. Ngka el tuna el ngikel a redirk mlei me a diak lodengei. Ngka el tuna el ngikel ngka ng taka el ngikel, e kot el ungil ngikel el kuk ungil a maml. A Sebadong me a Sandei, e kom omes er ngii el tuna le ng teleu er a rua keskas el ngar er a 2000 pounds a, 2000 dollars a prize er ngii. E di ngii me ngike el Cherobk. Ngike el Cherobk a dirrek el ng omerolel el merael el mo taka el ngikel. Kede oba el mengeblad er a reokiak er kid me a returist el oba el sports fishing er kid. Me ng dirrek el merael, a lluut el merael a taem el mong e ng, you never know, a chibengem a mo mui. Okei, a domes a tebeled e mla mekedmokl. A light a mla lmuut el mo bright. Bo dolengit er tirke el sechal el tir a mlo eungel a beluu er a tento, me lechil a ngikel el mo er a bebul a tebel, e domuchel el kuk. E a tiket, ka di mo tobed a tiket er a uchei er a longit er a ngikel el olengasech. Aike el last three number, 118. Sel mo prize er ngii a one er aike el tackle box. Ng dirrek el ngar er ngii a rokui er a chelsel. A klukuk e ke di kudmeklii a ngerechelem a mla bento e tuobed. E ka menga yellowfin. Last three number, 118. Alii, 118. Calling once. Calling twice. 118. Okay, ng di ngar er ngii a briefing er sei, me mluut el otobed a tiket er kau. Last three number, 221. 221. 221. Wali e Selei. 221. Tackle box. Ei. Ngka dirrek el one er a chad er a omenged el buil el oba ngelekel. Tia kid el ngalek. Mla nguu a blil a dongu er ngii. Ngka a future tuna. Tia sel di lorrebet er ngii me a ngii. Okay, me dengar a osenged el beluu er a tento, e kede mo omuchel er sel fillet er a resechal. Di please, ng diak kikong, di kemiu, tedei. Ngike el kot a Dibichan. E mo er a ongeru el tebel a Duke Joseph, Edmond Valdez. Tirke kid a tedei el tir a bo domes er tir. E ng ngar er ngii ngike el sponsor er ngii a Segundo. Ng kmo el uase ngak sponsor er ngii e ng kirel beat er a temel er a 7 minutes, 14 seconds. Last 2 years. Timers ready? Our players ready? Okay, check. Test, test. Me a ungil kebesengei el eko er kemiu el rokui. Sel momes er a bita el tebel e ng ngar er ngii a kekerei el ngikel el ngar tiang. Me a di mlo decide el judge el kmo sei, a lsekum mo merek, mo merek, e aki add another 2 minutes. 2 minutes. Yes. Switch. Can switch the fish. Switch the fish. Fair and square, right? Okay. Timers ready? Players ready? Judges? Okay, players, can you hold your knife? One. Two. Three. Go. Go, go, go. El chelebangel er ngii a 1 minute, 10 second. 1 minute and 30 second. 7 minutes and 15 seconds a record el medechel. 2 minutes and 5 seconds. 2 minutes and 36 seconds. 3 minutes and 20 seconds. A lomerael e kede mla nguu a tedobech. 4 minutes and 1 second. 4 minutes and 35 seconds. A dorael el mo er a Beliliou, kede soiseb er a sebeseb. A le, el a taem. Sel taem sei a mo otid. E kid a ongerung. Okay. Di ngar er ngii a ongedei. Ng di taem a mla mei el kired el dmokl. Me ngike el Duke Joseph. 5 minutes and 38 seconds. Mla beat er a sponsor er ngii. Ngike el ongerung a 6 minutes. Ng dirrek el mla beat er ngike el sponsor, ngike el one. Division. E a Dibil a mo merek. E a taem a lemei. Bai kid a Edmond a mle 7 minutes and 18 seconds. Duk, e? Duk, olei. A Duk a chad. A Duk a sebeched el ousbech er ngii. Ng diak el kirel chad er a sers, ng kirel chad er a tuna. Duk Joseph. 7 minutes. Last. Mla beat er a sponsor er ngii. E a kulengit er tirke el chad er a ureor me ng ngar a tiket el mei, e deluut el tiket. E dongiil a rejudges me a rechad er a tebel el meruul a urerir. E sel mong me ng ikel three number a 080. A prize er kid a ikel two lures el ngar er ngii a Truman me a Mars. El mle sponsor a ikel lures, aike ungil. Ke di ngerchelem a ngii di el bo er a daob, diak el bo er a ralm, me ng mo er a daob. Number 080. Ei, ngka kid a mla nguu a lure er ngii er a desbedall. Delegate er a Esar. 080. Congratulations. O, tirke el Freeley, e ng sebechemiu el clean a tools er kemiu. Okay, sel taem el ongedmokl a ngikel me a dongu, e mo tobed a tiket er kemiu. Last number, 200. Prize er kid a ikel teblo el lur el gold. Aika ngii di el bo er a daob, diak el bo er a ralm. A lebo er a ralm e ke menga aika el 200. Number 200. A lsekum ng soam el menga shrimp e ng mo er a omoachel. Soam el menga tuna e ke nguu el mo er a daob. Number 200. Eia. Ka kid a mla ngmai a lur a tuna. Congratulations, e. Okay. Tia kid a tiket el meremang. Okay, ikel last three number, 054. Okay, 054, prize er ngii a $100 fuel voucher. Sponsored by Oppo. 54. Okay, kulang. Te dirk mengedmokl me deruul a uang. Last three number, 219. 219, prize er kid a one er aika kid el tackle box. Ng dirrek el set. Iorimodos, Iros, Kakel, Ongmous, ikel rokui el klekedellem. Ka sebechem el menga tuna. Prize number, prize 219. 219. 219. Calling once. Calling twice. 219. Next number. Kede mo kebii le ngar er ngii a kbo er ngii el klou el meeting el kbo er ngii. Me ng ngar er ngii a number 185. Tackle box. Tiang a set el rokir. A ngerchelem a di nguu a kerelem e mo metengel a daob. 185. 185. Ei! A kid a kuk mla nguu a set, a mla nguu a set. Tackle box. A kirek el mo proud, ng ua ngerang, ng nguu, e ng ka di menga tuna el mo er a Ngcheangel, e ngerang, e menga tuna el mo er a Oreor. Wow, a sonsorol, wow, me a dirrek el mo sonsorol. Bab, kid a mla mo ungil. Kmal a tela a derbit, kmal a tela a derbit. A tirke el judges, tirke el judge er a cook off. Please, bo dengai ikel kingelliu. E kede mo muchel er a ikel kuk tekoi er a omengang. Cooking. Ngar er ngii a former minister, a Umiich Sengebau, a ngar er ngii a Adolf, oh no, Delegate Marino, Delegate Rebecca, Charles Obiang, Mellomes me a Doctor Se, Melissa Obiang, Minister a Maori er tiang. Me a lengar er ngii a mesang e lurengim el mei me a lak e kemam el committee ki bo msiik a mo omtechei er ngii. Tirke el dok pass a ngklir a ready er tir e ki mluut el osiik. Okay, ngar er ngii a tirke el mo judge er a tia el tasting. Ngar er ngii a Umiich Sengebau, former senator, minister er a MNRET, Rebecca Ngirmang, el delegate er a Ngchesar State, Sebastian Marino, delegate er a Hatohobei State, me a ngar er ngii a Charles, minister, Charles Obichang, minister er a MPIIC. Me a dirrek el ngar er ngii a ngak el professional fisherman, food influencer. Please, forward. Okay, aika kid a tebel el bla. Aika kid a tebel el bla el kldmokl, te blir tirke el tir a mo participant aike el klekoi, sel mo cooking. A ngar er ngii a Miso Hungry me a Japan Embassy, JD Ichiro, Local Campo, Keila Obetang, me a Fabian Iyar, me a Sakura Kochi Sakamoto. Please, forward el mo er aike el kebliil, e bo longat a tento e domengur. E di nguu a telkib el techall e bo kuuchais el kmo ngak a Merolung el mla upgrade el mo er sel one er a tebel. E di ngar sei omes er kemiu. Alii, ak melolung e te lmuut el oleker, me ng ngar er ngii a tiket er kemiu el mo tobed. Mo tobed er a boketengiu. Ngar er ngii a tiket el 135. A prize er kid a fuel voucher, $100. Kmal meringel a cheral a cheluch me kiriu el otobed e check el kmo ng kmal win number 135. Sponsored by Oppo. 135. Ngke kid, ngke kid, ngilai kid, ngilai kid el ouleku. Hey! Congratulations e. Congratulations e, Angko e. Sebeched el mo omi. Okay, fuel voucher, $100. Okay, so we're ready for the contestants to come take the stage. When I call your name, please step up to the stage and pick a table. We have Miso Hungry, Japan Embassy, JD Ichiro, Local Combo, Fabian Iyar, and Sakura Chef Kochi Sakamoto. Please take your table on the stage. Does everybody have their tickets? We're gonna do another raffle. Last three numbers. 193. 193. You get the last tuna starter pack. Congratulations, e mereng. 193. While we wait, let's do one more prize. All right. Our winning number for a trolling lure, donation from the Australian Embassy, a Nomad TTX Minnow, is 131. Ticket number, last three, 131. Hey, Big Greg! Oh. Congratulations, you got a trolling lure. Donation from Embassy of Australia. All right, if you didn't win the lure, you can win it again. Here's your second chance. Another Nomad TTX Minnow lure, donation from Australian Embassy. Winning number 184. 184. Yay! Our Filei participant, Tibuk, kame kisa number 184. Nice. Congratulations. my shoulders. Put your worries in my pocket. Rest your love on me while Lay your troubles on my shoulders. Put your worries in my pocket. Rest your love on me while How long must I wait for the last train to be here? And the last chance to know just the thing that I was born to do. How long, honey, when the loving don't come? I was there when you left me, just didn't know how to begin. Lay your troubles on my shoulders. Put your worries in my pocket. Rest your love on me while Lay your troubles on my shoulders. Put your worries in my pocket. Contestant Miso Hungry, please take the stage. We're about to start. Lay your troubles on my shoulders. Put your worries in my pocket. Rest your love on me now. Lay your troubles on my shoulders. Put your worries in my pocket. Rest your love on me. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be scared. Oh, I won't be scared. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand. Tiang, ngerang a ngii tiang? Ngerang a ngii tiang? Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble. Hello. So, tia el tuna cook-off competition a ngar er ngii a twist off er ngii er a chelecha el year. So chelecha el year, e kora kid a ua el ngar er ngii a ikel local ingredients el bo el provide a rechad er a Bureau of Agriculture. E tiang a ua el soad el promote a local food el kid a mo oltaut er sel dodai er a ministry el ngii a keled a ngercheled. Me ak di mo ongtir a Siblu el mo me ng di smaod a ikeikid el ingredients el kirel tirka el chefs el mo incorporate el mo er a ikal dish er tir. Okay. Okay. Good evening, chefs. So we have here some local eggs provided by the Taiwan Technical Mission, and then we have some coconut oil, and then we have here some taro flour produced from the food processing center in Ngchesar. And then we have some local jelly by Carol Amau Royce. We have some, there are four kinds of jelly, hibiscus flavored, coconut, papaya, and titiml. Yeah, so for the rules of the game, you have to choose at least two of the ingredients and then incorporate it to your dish. Yes. Good? Okay. Okay. Oo. Okay, so now you can come and choose your ingredients. Hindi mo ra. Are you guys ready? Judges, the plates are over here. Oh. Okay. Sorry, we forgot about the tuna. When the timer starts, when we say go, you guys can go to the cooler in the back and pick one bag of tuna from Tyler and start your cooking. Three, three, two, one, go! Albacore. Southern fish. White meat. White meat. Southern albacore. Oh. All right. Let's do one raffle ticket for a cooler sponsored by OFCF, the Overseas Fishery Cooperation Foundation of Japan, el 50 quart cooler. This beautiful green one at the top. Last three numbers, winning number 082. 082. Rurt! 082? Eh? No? Just kidding, false alarm, maybe? Going once. Going twice over here. Halek check. 082. Congratulations. Sendef Shasing. Somebody blocking my car and I gotta get out. Somebody get you or him. This is the car. Cook-off participants, chefs, because we only have four judges, you can create only or do four servings. Thank you. E ng ngar er ngii a announcement, ng ngar er ngii a, is that a what? Outlander el white, quarter plates, 24421. You're blocking somebody who needs to get out. If you can move your car. I think. Tia el klungel el kong, bo lemlo a ngerang, omengil a meringel me a keteketang. Om ngar isei, om bechil el llach, e di mesubed a rengum e kau a uchul. E le omla di er a tei, mo ngika a klengit er ngii. E lak blame er ngak, klengit a dilu a lmer kau. E di liluut e me a bedengel, kora mlo er sel liriri. Ak mera el mlo ua er a klengit er ngii. Ngii a di mlenguid er a rengum. E le omla di er a tei, mo ngika er a klengit er ngii. E lak blame er ngak, klengit a dilu a lmer kau. E le omla di er a tei, mo ngika er a klengit er ngii. E lak blame er ngak, klengit a dilu a lmer kau. E di liluut e me a bedengel, kora mlo er sel liriri. Ak mera el mlo ua er a klengit er ngii. Ngii a di mlenguid er a rengum. E le omla di er a tei, mo ngika er a klengit er ngii. Lak blame er ngak, klengit a dilu a lmer kau. E le omla di er a tei, mo ngika er a klengit er ngii. Lak blame er ngak, klengit a dilu a lmer kau. Klengit a dilu a lmer kau. Hello, are you guys still here? Let's do one raffle ticket. We're taking out a fuel voucher for $100, courtesy of the Ocean Commission. Winning ticket is 157. 157. Nobody have 157? Going once. Going twice. Nobody? All right. The next number is 056. 056. 100 fuel voucher. Hey, we have a winner. Oi. Ngera me ng tul a. Ka kom na kautelang. Eh? Oi, 056. Ngera number er kau? Oh, sorry, 056. Fuel voucher. Thank you. Di mle kau el mei el oker me a kuchotii. E ng di kmal er ngii me a kudersii a klisichel e ke meskak a klitechetul e mo ng tia kid. E kau kelek me se ke tia el nguu me a lechub e ng kuk di klasko. E ngak a bai mladas er a renguk sel mo ngmai sel obengkel tia el buil me a ungil mo ikrikod er ngii. Di el a di obengkel di ua a renguk. Ak obekikl e bai beskak a klisichel. Te ngar er a ngar er uchei, bai mo er a rengum el uriul, me a klukuk a lak lemei, mo smechel a rengum. E kau kelek a se ke tia el nguu, me a lechub e ng kuk di klasko. Ngak a bai mla dasel a renguk sel mo ngmai sel obengkel tia el buil, me a ungil mo ikingkod er ngii. Di el a di obengkel, di uai a renguk. A umelek a sel tia el nguu, me a lechub e ng kuk di klasko. Ngak a bai mla dasel a renguk sel mo ngmai sel uai a lenguu. Lak obekik e bai meskak a klisichel. Te metereng a ngaruchel, bai mo er a rengum el uriul, me ak lukuk a lak lemei, mo suochel a lenguu. Kau kelek a sek tia lenguu, a lechub e ng kuk di Glasgow. Ngak a bai mla dasel a lenguu. Sel mo mais el obengkel tia el buil, me a ungil mo ikingkodengii. Di di el a di obengkel, di uai a lenguu. Di di el a di obengkel, di uai a lenguu. All right. We're gonna do another raffle. This time we're giving away one of these 120 quart coolers, sponsored by OFCF. And the winning number is 105. 105. 105. Congratulations on your new cooler. All right, this time we are giving away this Garmin fish finder for you fishermen out there. Get your tickets ready. Winning last three numbers, 241. 241. 241. Are you in the house? Going once. Twice. Three. And sold. Hale, we need to pick another winner. Someone pick. She's gonna pick the winner for this GPS fish finder. Winning number 254. 254. Ng diak a? Hale de check. 254, fish finder, congratulations. Okay. So, what you have in front of you is tuna steak, pan-fried, slightly undercooked. I hope it's not too dry. And it's in It's a basil caper creamy sauce, garnished with tomato concassé and the fresh basil. Accompanied by red rice and a local immigrants in the yard. It's part of the garnish as well. Bon appetit. Ale, ngar er ngii a question, Fei. Ngera ngklel sel mle one of the local ingredient er sel that you actually mle nguu el loia er tiang? Oh, kulusbech er sel coconut jelly me a sel flour. Sei a mlo, sei kid a to help thicken it up a little bit, me a kora give it a little hint of coconut. Tuna e ungil oleng. Hey. Kau ngar er a channel telang e, Eddie? 172. Tia TMC? Senator. Tia el kungar er ngii a meral ungil. Sel gravy er ngii a se rullii el ngodech. Tia kid el sel a se ng oba a local made el oba el meruul er ngii. Ng kora dirrek el ketengek el kolii. Hey! Ko ngar telkib er a techel e ng ua imekurs el nguu el odekial er ngii. Nguu el odekial er ngii. Ng ulsirekl er ngii a kumdasu e ke telkib el ua imekurs er ngii. E mo merek e mlim er a klab a bring el oba el oldubech er ngii. Ng uldesuem me Delegate Tobei. A le ng dirkak er mei le ng mo oltomelii a sir a ngerek e mo diak kudengei. Aike el bebil? O, ia, a sir a. Tia kid a kmal mekelim a rum er a ngered. Ak di melung er a bul e kumdasu ng tia dirrek el ta er aike el top of the line e Sengebau. O. Ke dirrek el kora, melekoi. Ng kora ngar er ngii sel telkib el meringel er a end er ngii. Se kora. Kora spicy. Ia. Kora mo. Ng kora soal lomang e diak. E ungil. Alii, kobang. Ia, di kot e ng mla mei, diak a sebeched el kora di kot e grade er ngii el ng kuk lemei ke. Yes. Mo meringel er kid a kuk mo grade el lmuut el chengelakl er aike el bla delechang. Ia dang. Me ng kired el kora mesa techall er aike el bebil el mera el mei. Ia dang. O ia. Ak di olengit er kemiu me save a space er aike el bebil. Oi. E lak mo laikang, aika somam el mera el mo remei. Ta. Sel kual. Ai, ralm a ngar er ngii, me kede kuk nguu el uremeteang er. Oi. At least ng tia kid el. E Deiming, ngar er ngii a kermam? Sebeched el diak dolechang el whole numbers. Oi, o. O. E ng mekerang a mo ngar tiang me se. Ng 0.01 a sir ngii. cost el ngii el diak telkib el complicated el kmal betok a dongar. Ia, ngai ka rengud e keep. No, Alii, kede mo mecheuid el ngma. Ngma kelir a rechad. Okay. While the chefs are still cooking, let's do one more prize. Tebo, come pick a one. Maybe she'll pick one for Max. All right. This time we're giving away to one lucky winner our very last cooler. 120 quarts, very good for fishing. The lucky number is 179. 179. Ay, congratulations. Oh. Look this way. Oh, you're 175, oh, no? Thank you. Congratulations. Sel bla se odengei, e ngak a rrau e a renguk. Mla mo rak me a buil e kau, kede kora obesbesuk. Tang kuk di mle ngelekelek, ngak a rereu. Kora kmal isong a siik, losiik a mo rolel. Kioterturk er a beluu, ng di brotech a bubu. Oudam mo cheldechulel a kuk di ta el siik. Ngoi meringel a chelbadel, a mtoi er a bo dekebii. E omsingau e ke mo lochoil a ungil teletelel. Bo el ta rengud e odengei, e dokes a deleuiu. Le cheldecheduch a merengau a diak a ulebengelii. Omlechedii er a tebengau a oldirau e a renguk. Ng omdi buk e ng meringelii, me ak kmal mo kurusii. Kioterturk er a beluu, ng di brotech a bubu. Oudam mo cheldechulel a kuk di ta el siik. Ngoi meringel a chelbadel, a mtoi er a bo dekebii. cut red. Medium rare. That one, that one. Wow. Okay. Hallelujah. Okay. Right, embassy, eh? Yeah. Oh, right, right. Four. Chefs, you have 9 minutes and 47 seconds left. Okay, so I cook tuna cutlet with miso sauce, Japanese miso sauce. It's sweet sauce with Japanese dashi scrambled egg. And I cook tuna medium rare. It's inside red. So please enjoy. Thank you. What is this, red one? Yeah. Paprika. Oh, paprika. And cucumber. Cucumber. Potato. Oh, paprika and cucumber. Okay, all right, okay. And that's, oh. Okay. What local ingredient did you put? Oh, I used coconut oil and local eggs. Oh, okay. Oh, there's the egg. Yeah. Okay, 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 okay. No, that's okay. We just figured it out. Oh, shit. Oh, thank you. Thank you. Tia me a tokubets el mo boisal. Kom ngar er a ngerang e mo kebau el mei er a stage. Jasmine, come pick a winning number. All right, this one lucky winner is gonna win this Cressi spear gun. It's right here, very coveted. The value of this spear gun is 435.95. It's 140 centimeters. Winning number, last three, is 159. 159. Hey! Hello, this song. 159. Congratulations, you won a spear gun. Tia di tuna el obengkel a lobsters. Ng ko diak a iasai me a ngera out er a rokui me ak di ng kora obengkel a cheese me a flavor. E fried rice el dirrek el obengkel a lobster me a potato with cheese. Sei di ngera er aike el mulbal? E a kulsbech er sel taro flour me a local egg. Local egg. El bread er ngii e fry. Wow. Kora crispy. Edward. Oi. Domengur. A dobong. Dobong e, se kid a chimo el merek me ng merekong me ng aika kired el chuarm. Oi, tia omengarm, tia kele blengur. Tia kele omengarm, omengang. Omengang. Me a ungil. Tia kele ongeru el mermang. Olek a. Aki kid. Oi. A mo subes e kmal ko kol tel kim kaungil kall. Diak, diak, e ngak a kmal omsteik tirke. Ei, okay, I'm sorry, me team clear. Eh? Oh, kahal. Ungil kebesengei, tia el dish er kemam el kebesengei is called the So Hungry Bombshell. Tiang a whole avocado stuffed with poke tuna marinated in our special house sauce, mixed with a very small amount of rice, balance. I added calamansi in the poke, as well as, oh, and then I stuffed it, closed it, and then dipped it in the taro flour with local eggs, cornstarch, and then breadcrumbs, and then deep fried. Drizzled with our house sauce and unagi sauce, and a little bit of green onions. Ng di bung a klebokel. E kuk lak di bung. Ng kmal ungil. Ai, kmal ungil. Again? Additional flavor. Again? Time's up. Utensils down. Okay, this is black and blue tuna. It's in a Cajun seasoning. So it's raw inside and seared on the outside. Garnished with crunchy furikake. We have capers and takuan on the side with chives. Okay. Okay. The sauce is soy mustard vinaigrette. I recycle. I recycle. Taste. Another one? They can do that? I need to give this away. Ngka kid a. Officers, ng soak a omub er tirke el ngar er a milkolk. Francisca me e one. Sorry. Okay. Okay, sorry. Recycle. Tia el this crispy tuna roll. E ke me di oba chimam el menga er ngii. Ui? Di oba chimam el menga er ngii. Oi. Tia el rokir? Diak, oh, kora sushi a mo ngai. Mengkall, e? Mengkall, menga er ngii el mo lsus. Tia ko lak a dois. Ke menga er a hot dog el me ko el blauang. Ui. Kede uasei, ei, mo suub el menga ikang, ke mo uasei. Ei? Kede oba chimad. So, Cheluch er a Belau a kuleba el fry er tia el ngikel. Me sei a ta sesei er sel jelly el coconut. Tia kmal unique. New style. What? It's really unique. It's really unique. Edward, a di ke mechiokl. Kom sorok. Bebe a napkin. Kede ousbech a napkin. Tia kid a ngar sei. Oi, me ka napkin e mla. Tomall a kutchibeni er a ngerang. Thank you. Introduce er ngii a ukulele. Microphone. Okay. Yes, I can take you. I'm Sakura Restaurant, Koji. This is my tuna cut fish with cassava chips, bok choy, and homemade tartar sauce and soy sauce base. You said local tartar, the sauce. So what makes it local? And the coconut oil and the coconut jar. Okay. And local egg? And this one local cream, soy sauce. This is local sauce? Yes, homemade. The soy sauce. Homemade sauce. Yes, homemade. And how did you make the vegetable? This one, bok choy. Oh, bok choy. Yes, bok choy. And the garlic and soy sauce and coconut oil. So it's good. Yeah. And this one, local cassava chips. Yeah. Very good. Thank you. What did you use from there? Sorry, I didn't hear you. No, no, no. What's the local ingredient you use? Coconut jam and coconut oil. Okay. Coconut jam. Yeah. I don't know, sorry. Oh, good. Oh, okay. Oh, total. Okay. Mister, what up? You have to put your eye in here. Yeah. Do you see tiny pins? Yeah. Is something moving? Then let's look for something I can show you, okay? Mo belbuik el mo mera, di ta teblo ngapnge. Sel mellomes e ng di chesimer a bub er a blil. E a lekebesengei e ng merechel er ngii el mo er a merael. Sel desang meruul er ngii el ko ng diak a ngerang. Te merael ngar er ngii a ngetengat er a beluulechad. Sel loruul a tekoi e te bekeu, bla kebek a omerolii. Sei a uchul me a kot el di a kora rrau a rengum. Di blengchet er a lukeluchul e ng mei bedengel. Se er a uchelel er a doldekdak e derullel di mo ta. E a kulemdasu el kmo tia bo uaisei. Di mengamet e kora di mengeuid er a renguk er kau. Ka tekoi a di ngar er ngii a ulebetelel. Te merael ngar er ngii a ngetengat er a beluulechad. Sel loruul a tekoi e te bekeu, bla kebek a omerolii. Sei a uchul me a kot el di a kora rrau a rengum. Di blengchet er a lukeluchul e ng mei bedengel. Sei a uchul me a kot el di a kora rrau e a rengul. Di bla ngchekl a lukluchul e ng mei bedengel. Di bla ngchekl a lukluchul e ng mei bedengel. Alii, ungil kebesengei. Ak kmal mo olengit er tirke el mla er a fillet competition me lebo el dechor er tia el stage. Okay. Hello. Those who competed for the fillet competition, please come forward. DB Chan, Edmond Valdez, and Duke Joseph, please come forward. Please. Okay, me a prizes er aika el tia el fillet competition. Tirka el rokui a mo mei a aika kid el oles el bla loruul a Tebkul Telei. Aika kid el. And then kede mo omuchel er ngike el mle winner er a girls fillet competition. So, ngike el mlo third, Dibuk Sid. Dibuk Sid with a time of 20 minutes and 16 seconds. And then, ngike el mle second place, Tammy Kishikawa, with a time of 18 minutes and 41 seconds. And then ngike el mle winner, Keiala Masami, with a time of 14 minutes. So, ngike el winner women's category a win er a oles me a 200 cash prize. Tiang a mle donated by Taiwan Embassy. Thank you. Okay, now move on to the men's fillet competition. So third place is DB Chan with the time of 6 minutes. And then second place is Edmond Valdez with a time of 7 minutes and 18. Oh, yeah, 7 minutes and 18 seconds. And then the first place of the winner for this year is Duke Joseph with the time of 5 minutes and 38 seconds. Yeah. So this year, Duke Joseph a mle beat er a temel a second, me a prize er ngii er chelechang a mo $200 plus er sel kid el $50 el mle beat er a second. Okay, so congratulations and thank you. Now move on to the cook-off competition. Can I please call on a representative from PICRC to come and award the prizes since they donated the prizes? Okay, so third place for the cook-off competition for 2026 is Miso Hungry, Iris Polycarp. Iris a mle winner er sel mle first cook-off er a tia kid el Palau Tuna Day er sel 2 years ago. So ngkang a kuk mle third er chelechang e ngka mle win er a $100. Oh, ngka rep er a Iris. Stand in, stand in. Okay, so second place for the cook-off competition is local combo, Keila Obeketang. Ia, so sel mle first Tuna Day, ia Keila dirrek el kuk mlo second place. So chelechang e ng dirrek el lmuut el mo second place, e win er a $200. Okay, now the winner for the cook-off competition for 2026 is Mr. JD Ichiro from Smoke Palau. JD, 2 years ago, ng mle third place, ia second year ng kuk mlo second place, e chelecha el year e ng mlo first place. So congratulations, JD. He won 300 cash prize. Okay, now we'll move on to the grand prize. So we will pick the cameraman to pick the last lucky winner. Okay. So tia el grand prize, Tia kid el real pan. Real pan el 80. Oi. Me aika kid el rod er ngii el Daiwa. So, lucky winner. Lucky winner, 177. Kulengit er a Pan Fund me a TNC me te me award er tia el prize e tir a mle donate er ngii. Atang. All right, we got a winner here. Ta ngklem? Charlie Ellis a ngklel. Se melekoi di ouchais a di kedeb el introduction er kau a uchei er a om winner tia el prize. Yeah. Oi, kebesengei, a ngklek a Charlie Ellis. Ak er a PNOC, otisechakl a track and field. Tia el mo mengerenger a Episong Cup me tia kmal techellek el mo sebechel. Congratulations, Charlie. Thank you, everyone. Have a good night.